Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli vatandaşlar! Efirde Milliy qayğılar programması. Ve bizim bugünki musafirimiz, qırımtatar tiliniñ saqlap qalması, ögrenilmesi, tedqiq etilmesi içün büyükten-büyük isse qoşqan, Qırım federal universitetiniñ Tavriya akademiyasınıñ qırımtatar ve şarq filologiyası fakultetiniñ dekanı, filologiya ilimleri doktorı, professor Ayder oca Memetovdır. Ayder oca, studiyamızğa hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ayder Memetoviç, mına siz eñ bereketli reberlerden birisiz. Siziñ qoluñızıñ astında On beş kandidatlıq ve olarnıñ arasında doktorlıq dissertatsiyası da bugünde-bugün qorçalandı. Nasıl özüñiz ilimge keldiñiz? Bu aqta bir qaç laf. Men mektepte oquğanda, rametli babam yedinci sınıfnı bitirgende, biz mından sürgün etilgen edik Uralğa. Uralda biz yaşağan yerde dört sınıf bar edi. Ve, demek, birinci sırada birinci sınıf, ekinci sırada ekinci sınıf, üçünci sırada üçünci ve dördünci sırada dördünci sınıf. Bir oca bizge ders bere edi. Dört sınıfnı bitirgen talebeler şu sürgünlikte onan, demek, işke çıqıp kite ediler. Lâkin babam menden soradı, rametli, demek, oqumağa isteysiñmi? Men dedim, isteyim. Öyle olsa, Kopyovağa baracasıñ. Kopyova degen köy bizden on üç kilometr edi. On üç kilometr, demek, tek qışta mümkün edi sankinen barmağa anda, ya da lıjada. Ana o, demek, on bir yaşına bala, men, demek, lıjağa otura edim de, on üç kilometrni er afta, subbota künü qayta edim, lâkin bazar künü aqşam kene de şu köyge bara edim. Beşinci, altıncı, yedinci sınıflarnı anda oqudıq. Yedinci sınıfnı bitirmezden evel, 56-ncı seneleri, bizge ruhset ettiler, demek, başqa yerlerge köçmege. Böyle etip biz Uzbekistanğa keldik. Uzbekistanda yedinci sınıfnı bitirgen soñ, rametli babam kene de soradı, Oqumağa isteysiñmi, yoqsam çalışacaqsıñmı? Men dedim, men oquycam. Öyle olsa, dedi, sekizinci, doquzıncı, onuncı sınıflarnı Uzbekistanda bitirdik. Lâkin men bunan, demek, öz oquvımnı bitirmege istemedim. Men istedim universitetke ya da institutqa kirmege. Altmışıncı seneleri bizim halqnı halq yerine saymay ediler ve halqlarnıñ cedvelinden biz silingen edik. Qırımtatar degen sözü yoq edi. Ve bizim, demek, o beşinci grafağa esaslanıp, universitetlerge almay ediler. Men mecbur oldım küreşnen oğraşmağa ve şofer kursuna bardım. Şofer kurslarını bitirgen soñ, avtobazada şofer olıp çalıştım ve onen beraber sportnen oğraştım. Üç yıl içinde men sport ustası masteri oldım ve o vaqıt meni universitetke çağırdılar ve 1964 senesi men Taşkentte eñ metli, metinli universitetniñ Şarq fakultetine kirdim. Ve öyle etip, demek, Şarq fakultetinde de öz oquvımnı devam ettim. Oquvnı devam etken soñ, men studentlik devrimde özüme bir maqsat qoydım, ilimnen oğraşacam. Üçünci kursta meni, demek, birinci ilmiy reberim, o yahudiy edi milleti, Kissin İlya Albertoviç. O bizge, demek, tilşınaslıqqa kiriş, umumiy tilşınaslıqtan dersler bere edi ve meni, demek, ilimge olğan istegimi körip, o maña bir mevzu berdi, Qırımtatar tili ögrenilgeni yoqtır ve men ister edim de, sen Arap-fars elementlerini şu tilden alsañ ve aydınlatsañ, o vaqıt, demek, kandidatlıq dissertatsiya ola bilir, degen edi. Demek, studentlik devrinde baştadan kurs işi olaraq, soñ, demek, diplom işi olaraq men qırımtatar tilinde ecnebiy sözlerni ögrenip başladım ve universitetni bitirgen soñ, alâ işaretlernen universitetni bitirgen soñ, Eki yıl içinde men kandidatlıq dissertatsiyamı yazdım, lâkin yazmaq çette tursun, onı qorçalamaq meselesi bar. Demek, ilmiy tekşirüv institutlarında sovetler bar edi. Şu sovetlerde kandidatlıq dissertatsiyasını qorçalamaq kerek. O vaqıt olarğa muracaat etsek, olar dediler, biz ruhset berip olamaymız, Moskvanıñ VAKından ruhset almaq kerek, qırımtatar tilinden, demek, kandidatlıq dissertatsiya qorçalamağa. Çünki Sovet ükümetinde ana o altmışıncı, yetmişinci seneleri cenkten soñ. bir dane kandidatlıq dissertatsiya qorçalanmağan edi. Bu yetmiş ekinci senesi. Yetmiş ekinci senesini, demek, başlap, bizge, demek, eki kere mecbur oldım men Moskvağa VAK-qa barmağa ve anda, demek, köstermege ki, qırımtatarlar bar, men de qırımtatarım. O vaqıt meni dissertatsiyamı olar, demek, bu tarihta olmağan şey, qorçalavdan evel aldılar da, Çörnıy opponent deyler, anda bergenler. Bir dört-beş yıldan soñ men añladım kimge bergenlerini. Meni dissertatsiyam yahşı adamnıñ qoluna çıqqan, Ervand Vladimiroviç Sevartânnıñ, professor Ervand Vladimiroviçniñ Sevartânnıñ qoluna tüşken ve o, demek, aytqan, demek, böyle til bar ve Bu tilden, demek, elbette, yahşı olur edi, demek, kandidatlıq dissertatsiya qorçalansa. Böyleliknen maña ruhset berdiler ve 75-nci senesi men şu kandidatlıq dissertatsiyasını qorçaladım ve, elbette, siz yahşı bilesiz, devam ettik biz işimizni, Moskvağa barıp, doktorlıq dissertatsiyanı da qorçaladıq. 80, 89-ncı seneleri. O da bir kereden olmadı. 82-nci seneleri biz, demek, Moskvada aprobatsiya keçirsek bile, demek, ruhset etmediler. Menim monografiyama... Mına bu aqqında aytacaq edim. Siz onı 1980-nci seneleri yazğan ediñiz, doğrumı? 1982-nci senesi men bitirgen edim ve Moskvada Tilşınaslıq institutında, demek, ruhset aldım qorçalamağa. Lâkin o ruhset almağa ilim tarafından ruhset berdiler, siyaset tarafından degil. Demek, v spiske narodov SSR krımskih tatar net dep, kesen-kes maña, demek, böyle cevap berdiler. Ve men mecbur oldım, demek, başqa tiller sırasından, demek, mında, demek, Leninniñ sözlerini ketirdim. Deputat ot krımskih tatar Reşat Mediyev, ondan ğayrı İsbat olaraq. Baskakov isbatladıq, demek, qırımtatarlar bar, olarnıñ mahsus tili bar. Demek, ondan ğayrı Baskakovnıñ klassifikatsiyalarını alıp, Ervand Vladimiroviç Sevartânnıñ 1966 senesi etot, ilân etken, basqan maqalesini alıp, demek, delil olaraq olarnı ketirdim de, ve yedi yıldan soñ bizge ruhset berdiler, demek, İstoçniki formirovaniya leksiki krımsko-tatarskogo yazıka, demek, qorçalamağa. Lâkin birinci otzıvlarda yazğan ediler, Eto manifest krımskih tatar, i mı ne mojım pozvolit, nado sledovat v rusle politiki, mı internatsionalistı, i ne razjigat vrajdu mejdu uzbekami i krımskimi tatarami, dep, öyle demek, u retsenziya meni qolumda şimdi de bar, tarih olaraq qaldı. Amma oña baqmadan siz o qadar qıyınlıqlardan keçip de, Kene de Allağa biñ şükür, pek çoq adamlarğa yardım ettiñiz. Şu sırada men de barım, sağ oluñız, yardım ettiñiz, qorçalandıq, ilimimizni, biz qırımtatar tilini devam etemiz ögrenmege ve tedqiq etmege. Mına, siz ayttıñız ki, mına bu İstoçniki formirovaniya leksiki krımsko-tatarskogo yazıka degen kitap, monografiya o qadar qıyınlıqlardan keçti. Amma, şükür Allağa, neşir etildi. 88-nci 88 senesi, e, sekiz yıl devamında. Amma bugünde-bugün siz 36 derslikniñ, em bu derslikler arasında em mektep içün derslikler, em aliy oquv yurtları, em imlâ luğatları bar. Mına bu bütün o qadar çoq şeyni yapmağa Qaydan küç alasız, Ayder oca? Men bellesem, bu Alla Taalâdan bergen küç, berilgen küçtir. Ne içün deseñiz, elbette, 36 da degil, endi men baqtım, mına bu otuz yedinci kitabım çıqqan eken. Biz otuz yedinci kitapqa bugün qısmet olsa kelirmiz, ey. Ve bu, bu sade kitaplar degil. Doğrusını aytqanda, bizde, demek, Özbekistanda biz yaşağanda, men kitaphanelerde qıdırıp başladım, cenkten evel nasıl kitaplar yazılğan. Ve bilesizmi, birinci sınıf, ekinci sınıf, üçünci, dördünci, beşinci ve altıncı ve yedinci sınıf içün derslikler Olar da oquv kitabı ğaliba, e? Altıncı, yedinci bu oquv kitapları. Mektep, mektepler içün yazılğan kitaplar edi. Şunıñ içün, demek, men birinciden, endi halq, halq olaraq, demek, eger de dünya yüzünde qalacaq olsa, birinci mektepler olmaq kerek. Mektepler olğan soñ, elbette, derslikler olmaq kerek. Şunıñ içün, demek, biz Qırımğa köçken soñ, men özüme maqsat olaraq qoydım, dersliklerni bermege. Çoq yazıq ki, bazı bir bizim talebelerimizni. Şu 46 yıl oldı men qırımtatar tilinden ders bergenim. Tek siz degil, 2000-ge yaqın qırımtatar tili Ocaları. ocası, tili ve edebiyatı ocalarını çıqardım. 2000-ge yaqın. Lâkin olarnıñ arasında tek 15 tanesi kandidatlıq dissertatsiya qorçaladı. Başqaları ise, çoq yazıq ki, bizim tilge ürmetini tap o qadar yap bermediler ve derslikler de yazmadılar. Men özüm mecbur oldım bir başqa bir ocalarnı yanıma almağa, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, doquzıncı, on birinci sınıf içün dersliklerni mında kelgen soñ yazmağa. Allağa biñ şükür, biz, demek, endi mekteplerimiz içün yuqarı sınıf bütün dersliklerimiz bar. Bular er yıl olmasa da, eki-üç yılda bir kere basılıp çıqa. Mına yaqında çıqtı bir dane sekizinci sınıf içün bir daa ğayrıdan basılıp çıqtı dersligimiz. Mına o, demek, masa üstünde tura. Bıltır yedinci sınıf içün dersligimizni ğayrıdan basıp çıqardılar. Bu, elbette, tek mında degil, Ukrainada yaşağan qırımtatarları içün de anda da basalar, anda da bizim tilimizni ögreneler. Doğrusını aytqanda, men pek quvanam, halqımız tilini, inşallah, unutmaycaq. Çünki derslik olmağanda qırımtatar tilinden ders bermege pek ağır edi. Men bellesem, Alla qısmet etse, mına bu dersliklerge esaslanıp, biz tilimizni saqlap qalırmız. İnşallah. Asıl da, men şübem yoq, bu kerçekten de büyük bir iş. Faydalı. Kene de çoq sağ oluñız, Ayder oca. Amma bu sırada siz aliy oquv yurtlar içün da derslikler yarattıñız. Bu da, men bellesem, bizim tilimizniñ saqlanılması içün büyük emiyeti bardır, doğrumı? 73-nci seneden başlap, men aytam, demek, öz maqalelerimi Sovetskaya türkologiya degen bir jurnal bar edi. O zaman kimse daa basmay edi qırımtatar tilini. Sovet, Sovet Birliginde, doğrusını aytqanda, bu eñ metinli, eñ müim, eñ büyük bir jurnal edi. Doğru. Anda maqale basmaq pek ağır edi. Lâkin, Allağa biñ şükür, 1973-nci senesi birinci maqalemni men Sovetskiy türkologiyada bastım ve anda qırımtatar tili degen sözni birinci işlettik. Eger, demek, gazetalarımızda, jurnallarımızda qırımtatar tili degen sözni işletmege mümkün degil dey ediler ve Lenin bayrağı gazetası da vıhodit na tatarskom yazıke dey edi, lâkin doquz maqaleni, a o 73-nci seneden başlap doqsanıncı senesineycek men doquz maqale ilân ettim Sovetskiy türkologiyada, anda er bir yerde krımsko-tatarskiy yazık dep yazılğan. Lâkin ruhset yoq edi. Demek, mına bu birinci dersligimi 1984 senesi çıqarğanda, men onı üç yıl çıqarıp olamadım, çünki serlevasında yazğan edim, Praktikum po grammatike krımsko-tatarskogo yazıka. Bizge ruhset bermediler. Ayttılar, tatar tili yazsañız, ruhset etermiz. Lâkin biz soñki künügeyce küreştik. 1984 senesi baarde Ligaçöv degen sekretar TSK KPSS Taşkentke keldi ve uğa muracaat ettik. U ruhset etti kitapnıñ içinde yazmağa Krımsko-tatarskiy yazık. Eger şu kitapnı açıp baqsañız, demek, Praktikum po grammatike tatarskogo yazıka demek, qapısı da, qapısında yazılğan olsa, içinde Na krımsko-tatarskom yazıke dep yazılğan. Bu birinci kere. Ya biz bu derslikler boyunca oquğan edik Taşkentte, Ayder oca. Lâkin Bek, pek yahşı bilemiz, doğru. O vaqıt, demek, maña, meni qabaatladılar. Demek, serlevasını siz öyle qoydıñız, lâkin onıñ mündericesinde qırımtatar tiliniñ sozuq sesleri, qırımtatar tiliniñ tutuq sesleri, Umumen mündericesinde qırımtatar sözü er bir saifesinde bardır. Demek, ana bu bizim ğalebemiz sayıla, men özüme sayam, bu bizim ğalebemiz ve bizim tilimizni yavaş-yavaş, demek, Sovet Birliginde yaşağan halqlarğa öyle etip tanıttıq. Amma kel-kelelim, Qırımğa keldik, şükür Allağa, bütün derslikleriñiz endi zemaneviy qırımtatar tili, krımsko-tatarskiy yazık ve ilâhre. Amma Eñ esası, Ayder oca, hayırlı olsun, bu yıl siziñ mına böyle Proishojdeniye krımskih tatar degen kitabıñız çıqtı. Bu ayrı yer tutmaqta, men bellesem, siz ilk olaraq tarihimizde bizim qırımtatar halqımız on üçünci asırdan başlap degil de, İsa peyğamber doğmazdan evel onuncı asırlarğa. Onuncu, Yani, on beşinci onuncu, asırlar, on beşinci milâttan asırlarğa, evel. tap andan başlaysız bizim tarihımıznı. Buña ne sebep oldı, Ayder oca? Talebe olğanda, eto, studentlik devirimden oğraşıp başladım, tarihnen oğraştım. Ne içün deseñiz, biz, men şarq fakultetinde oqudım ve şarq tilleriniñ, şarq halqlarınıñ tarihı pek meraqlı. İranlılarnıñ tarihı pek meraqlı. Biz onı tefsilâtlı keçtik ve anda kördik, Dariy bar edi, Kiryavuş bar edi, dünyağa belli imperatorlar, demek, o padişalar, o zamanlarnıñ padişaları. O vaqıt olar bütün vaqıt şimalde yaşağan halqlarnen cenkleşe ediler. Anda yazuvlı edi, eger siz, demek, olarnıñ tarihiy kitaplarını alsañız, anda yazıla, Borba İrana s Turanom. Turan dep, bu türk halqları, Türkiy dünya, türkiy dünya, demek, İrannıñ şimalinde türkiy dünya bar edi. Saklar, massagetler, olar yıllarnen cenkleştiler şu saklarnen, massagetlernen. Eger siz şimdiki tarihiy kitaplarğa baqsañız, 99% Rusiyede çıqqan, Avropada çıqqan kitaplar, olar İran halqları dep berile. Lâkin men. Skiflerden başlap, olarnı da evel iranlılar dep Saklar, saya ediler, doğrumı? massagetler, skitler bir vaqıt, bir yerde yaşağanlar. Skitler, skifler dep onı yunanlar ayta ediler. İranlılar olarğa saklar dey ediler. Şimdi, demek, türk halqları da, Türkiyede yaşağan türkler de saklar deyler. Şunıñ içün. Skitlerge. E, skitlerge. Bir halqnıñ eki-üç tane adı ola turğan, em öyle de olıp keldi. Misal olaraq, demek, qıpçaqlarnı alayıq. Demek, qıpçaqlar özlerini qıpçaq saya ediler, lâkin yunanlar olarğa kumanı dey ediler, ruslar olarğa polovtsı dey ediler. Bu bir halq, qıpçaki, polovtsı, kumanı. Mına bu demek, sakki, massageti, skifı degenleri, bu bir halq edi. Mına biz şimdi türk halqları deymiz. Türk halqları 25 dane, 25, 26 dane türk halqı bar. Ana o vaqıtları Skifı degende şu bir yaşayışı bir, tilleri bir, dinleri bir olğan halqlarğa o vaqıtları adetleri, urf-adetleri bir halqlarğa skifı dey ediler. Demek, yunanlar skifı dey ediler, iranlılar sakki, massageti dey ediler. Böyle etip, demek, bir halqnıñ bir eki-üç tane adı bar edi. Böylelikle, men bu İrannıñ tarihını ögrengende, men özüme sual berdim. Başqa, demek, kitaplarnı oquymız, demek, o vaqıt, şimdiki, demek, Ukrainanıñ territoriyasını qaplap alğan, Belorusiyanıñ territoriyasını qaplap alğan, Pribaltikanı territoriyasını qaplap alğan bu bütün territoriyalarğa Skifiya dey ediler. Şimdiki eger tarihiy kitaplarnı alıp baqsañız, anda bu şeyler aqqında malümat yoq. Şunıñ içün, demek, aqiqiy tarihnı ögrenmek içün ne yapmaq kerek? Au, Gerodottan başlap, yazma tarih Gerodottan başlana, beşinci asır İsa peyğamber doğmazdan evel. Ondan soñ Ptolemey bar, Amelian Martselin bar, yunan ve italyan tarihçıları bar. Ana olarnıñ kitaplarını oqusañız, bam-başqa. Demek, on yedinci, on sekizinci asırda Avropa tarihçileri aldığanlar, özüne kerek yerlerini alğanlar şu eski kitaplardan ve, demek, öyle bir bir neticege kelgenler ki, Avropada tek Avropa halqları yaşay edi, başqa köçebe halqlar, türk halqları köçebe alda yaşağan halqlar, umumen alğanda köçebe alda yaşağan halqlarnıñ tarihı yoq, Olar, demek, mında kelmeşekler dep berilgen. Lâkin aqiqatta öyle degil. Gerodot yazıp bergen malümatına köre, beşinci asır İsa peyğamber doğmazdan evel skitler. Skitler nasıl tilde laf ete edi? Men özüm iran tillerini yahşı bilem. Men iran tillerini yahşı bilgenimin sebebi, onlarnen kere İranğa bardım, olarnıñ prezidentlerinen bir qaç kere körüştim. Ayatollah Hamenei degen, demek, liderlerinen eki saat eki saat subetleştik. Şunı filmge çıqardılar da, men şu filmni özümniñ talebelerime kösterem. Demek, fars tilini temelinden bilgen soñ, men tarihiy kitaplarnı oqup başladım. Olar, İran tilinde yazılğan tarihiy kitaplar, skiflerni türk halqları deyler. Ana. Lâkin keçken asırnıñ, demek, 1950-nci seneleri Rusiyede skifı eto naşi predki degen neticege keldiler. Lâkin bu malümat bir beş-on yıl devam etti. Ondan soñ akademik Rıbakovları bar edi, olar dediler, yoq, demek, slavânlarğa skiflerniñ iç bir alâqası yoqtır. Ne içün deseñiz, olar, demek, at üstüne yüre ediler, olarnıñ, demek, yaşayış tarzı bütünley, demek, bu slavânlarnıñ yaşayış tarzınen bam-başqa, şunıñ içün biz skif degilmiz, dediler. Gerodot yaza, Skifı doili kobılits, pili kumıs, yeli koninu. Kim aşay, demek, at etini? Tek, demek, türk halqları aşay. Uzbekler, qazahlar, kirgizler, başqırlar ve ilâhre. Olarnıñ, demek, milliy aşı, demek, Qazı deyler oña, ya? Doğrusını aytqanda, 30 yıl evelsi oquğan edim Evliya Çelebiniñ kitabını. Demek, o seyaatçı. O siyasetçi degil, seyaatçı. O öz közlerinen körgen şeyni yazğan. Qırım hanlarınan beraber olar seferge çıqqanlar, Moskvağa icaq barğanlar. Şu, demek, seferinde yaza, Qırım hanları da, demek, Qırım askerleri de dünyada eñ Demek, çıdamlı askerler, dey. Olar yanına, dey, üç at alalar, dey. Eki at üstüne yüreler, üçünci atnı soymaq içün. Aşaylar. Men, doğrusını aytqanda, biraz açuvlandım o vaqıtları. Men bilmey edim de, qırımtatarlarnıñ askerleri nasıl alda, demek, seferge barğanlarını. Lâkin endi malümatlarnı oqup köremiz ki, on yedinci, on yedinci asırlarda ve pek çıdamlı olğanınıñ sebebi suvuqlanmay ekenler. Olar qar üstüne yata ekenler. Evliya Çelebi yaza, yanına, dey, şu ordu, dey, yanına iç bir, demek, arabalar almay, dey. At üstüne kiteler, dey. Toqtaylar, dey, qar yağğan olsa, dey, at üstünden ya o yapançanı alalar, qar üstüne töşeyler, dey. Onı, demek, egerini alalar, baş tübüne qoyalar, üstlerine öz kölmeklerini yapalar ve eki-üç saat yuqlağan soñ kene de at üstüne mineler, kiteler. At, aşağan aşları ise, demek, ana o qaqaç. Başqaları bilmey eken, o dey, o dey pişmegen et, çiy etni aşaylar. Lâkin o qaqaç şimdi de tükânlarda eger körseñiz, pek paalı bir aş. Paalı, lezetli. Ya o tuzğa da. Em pek quvetli. Doğru, toq tutqan şey. Suvuqtan saqlağan aşlarnı aşay ekenler. Demek, bunı böyle etip, demek, skifı doili kobılits, pili kumıs, yeli koninu. Endi başqa halqlarnı alayıq. Ruslar bir vaqıt qımız içmey ediler, at eti aşamay ediler. Eger de şarap içip de aşasa, aşay. No lâkin o milliy aşları degil. Bu türklerde milliy aş. Men Moskvada bu kitapnı çıqarmazdan evel, men onıñ içinde olğan bütün mündericesini anavı konferentsiyalarda ilân ettim. 2014 senesi Moskvada olğan konferentsiyada men ilân ettim, demek, skifler türkler dep. Maña sualler berdiler, Ayder Memetoviç, siz qandan aldıñız? Men dedim, birinciden, skiflerniñ qabilelerini alayıq. Demek, Gerodot bere doğrudan-doğru, mına bu skiflerniñ qabileleri dey ve ayta, bastarnı dey, bastarnı. İran tilinde bu bir şey degil. Eger qırımtatar, türk tillerinde olsa, bas, baş, bu baş, tar, uzkogolovıy. Lâkin ruslar, tar olğan adamlar. Olar, demek, özlerini tercimelerinde bereler. Demek, bu arheologlar mezarlıqlarnı açqanda, yüzlernen, demek, ana öyle, demek, uzkogolovıy çereplerini tapalar, qafalarını tapalar. Ne içün bunı yapa ekenler? Bala çağında skifler qayışlarnen balanıñ başını mahsus sıqtıra ekenler de ve tarlaştıra ekenler olarnıñ, demek, başlarını. Men bilmeyim ne içün. Ne maqsadnen? Belkim aqıllı olmaq içün. Belki de. Çünki Özcesine öyle saya Özce ediler. öyle ola, ola bilir. Ne içün deseñiz, demek, mına Mısırda da öyle yapa ediler. Ne? Boyunlarını soza ediler, başlarını soza ediler çeşit türlü nelernen. Skifler bastarını, bu bir. Demek, u qabileler dey ekenler bastarnı. Bas iylı deyler. Ve bular ne yaptılar? Er bir kitapnı alsañız, tsarskiy skifı. Lâkin Gerodot bere, olarnıñ adı Basıylı dey. Kene de bas, bas, baş. Esas, yani yetekçi, yolbaşçı. İl, qabile, şu qabileniñ rehberleri. Demek, eto, olar tsarskiy skifke demek, tercime etmege mümkün, kelişmey. Eto glavnıy skit. Glavnıy, veduşiy. Olar doğru, başqa skitlerge baqqanda, eger başqa skitler, demek, sabancılıqnen oğraşqan olsalar, boğday asravcılıqnen oğraşqan olsalar, eki bölügi. Üçünci bölügi bu anavı basılı degenleri, tsarskiy skifı, olar sabancılıqnen oğraşmay ediler, olar boğday saçmay ediler, olar bu skiflerniñ askerleri edi. Başqa, demek, qabileler bularğa ücüm etmesinler dep, bular, demek, Ayvan asravcılıqnen oğraşa ediler ve, Gerodot yazğanına köre, oni ne seyali i ne pahali, a yezdili na kibitkah, dey. Nu, yahşı, demek, eger, demek, olarnıñ da üç türü bar eken. Ana şu üç türüne olğan soñ, demek, biz köremiz ki, köçebe alda degil, olar, demek, yerli boğday saça ekenler, Boğday asray ekenler, köçebe alda boğday saçılmay. Şunıñ içün, demek, men keldim, üle neticege keldim, demek, şu yerlerde, şu topraqlarda, Gerodot aytqanına köre, mejdu Borisfenom, demek, şimdiki Dneprnen Don arasında olar yaşay ekenler. Ana esas yerleri. Köresizmi, Gerodotnı, ondan soñ Strabon, geografiya bergen haritalarında, demek, Pribaltikada Skifiyağa kire eken. Skifiyada o yaza, na beregu, dey, o vaqıt Skifskogo morya, mına bu Baltıq deñiziniñ adı Skif deñizi eken Gerodot vaqıtlarında. Baqıñ, eki buçuq biñ evelsi. Demek, şimdi Baltiyskoye more deyler. Baltiyskoye more degende onıñ adını baqayıq. Adı. Qandan kelip çıqtı bu Baltiyskoye more? Olar bereler, çto vozmojno, eto poyezd dey. Lâkin eger biz Baltiyskiy moreni, demek, eger haritada baqsaq, o skitlerniñ baltasına beñzey. Şekili baltağa oşay. Şekili baltağa şekili beñzey. Şunıñ içün, demek, o elbette Baltiyskiy more degeni, ana o baltağa. Skiflerniñ baltasına beñzey. Olar o vaqıtları, demek, anda yaşap, elbette, olarğa, demek, dañ deymiz, vergi bere ediler şu halqlar. Liti, latı, esti deyler. Gerodotnıñ aytqanına köre, Pont deñizinden başlap, Qara deñizden başlap, na sever, tam gde s neba padayut i letom belıye perya dey. Demek, yaz aylarında da qar yağa. Demek, ana o Severniy Ledovitiy okean deymiz, ana o yerge yiycek Skifiya eken. Köresizmi? Amma territoriya, e, Ayder oca? Territoriya. Demek, batıda germanskiy plemena jivut, dey, germanskiy plemena, ve, demek, kündoğuşta ise Ripeyskiy gorı, dey. Ripeyskiy gorı degeni şimdi Ural, demek, dağları, Ural dağları. Ne içün Ripeyskiy? Bu arı beyler. Bu da türk tilinden alınğan. Gerodot, demek, bizge saqlap qaldı, pek yahşı şekilde saqlap qaldı bu sözlerni. Olar tek türk tilinde, demek, añlaşıla. Arı, demek, uzaqta yaşağan, bey degeni, anda yaşağan adamlar zengin eken. Ne içün? Altın çıqa edi o vaqıt, anda altın, demek, ala ediler şu dağlardan, şunıñ içün, demek. Ekinci mesele, Gerodot kene de yaza, onı men yazmayım, de, Krımu jivut, dey, endi Tavriyada, tavrı jivut, dey. Eto gornıye lüdi, dey. Baqıñ, tavrı, gornıye lüdi. Bular şimdi onı tavrı degen sözni nasıl, demek, Nasıl bölmege mümkün, añlatmağa? Nasıl aydın? Tav degeni, gornıy degeni, tav degeni, şimdi de eger bizim Quçaq şivemizni alsaq, tav, bayır. Çatır tav deyler olar. Tay, tav. Çatırdağğa Çatır tav deyler. Çatır tav deyler, ondan Ala tavu deyler, Saratov, Sarı tav deyler. Mına bu Saratov degen şeer de Sarı tav. Demek, bu bütün türk sözleri. Demek, Tavriya degeni tav erleri, tavlarda yaşağan adamlar, tavlarda yaşağan. Dağ erleri. Dağ yerinde yaşağan, ana u Tavrida. Yaqında bir siyasetçi, Rusiyeniñ siyasetçisi, demek qırımtatarları özüne Qırımnı almasın dep, biz onı eski adını bereyik, qaytarayıq dep. Men dedim, qaytarıñ, eski adını qaytarıñ, o kene de türk. Kene de bizim adımız olacaq. Nasıl qoysañ qoy, Kene de bizim vatanımız olacaq. Hep bir bizge aylanacaq. Bu bir. Ekinci, bu demek, men tilşınas olaraq bu sözlerni baqam, kimeriytsi deyler. Bu iç kim itiraz etmey, Qırımda kimeriyler yaşağan. Doğru. Ve eski, demek, şu tarihçılar yaza, Kimeriytsi skifskoye plemya dey, tavrı skifskoye plemya dey. Mına biz şimdi türk halqları deymiz, uzbeki türkskoye plemya, kazahi türkskoye plemya, krımskiy tatarı türkskoye plemya. Ana o skifskoye plemya degeni ve tavrı ve kimeriyler Demek, skif qabilesi olğan soñ, skif tilinde laf ete ediler. Mına bu kimeriyler sözüni Ayder oca. Kimeriyler degeni, olar yalı boyunda yaşay ediler, şimdiki Kerç degen yerde yaşay ediler. Deñiz yalısında yaşağan adam kemi, gemi. Şimdi, demek, eger siz yalı boyunı alsañız, olar gemi dey. Eger şimalini alsañız, kemi deyler. Kemi erleri, tav erleri. Kemi erleri. Dağ erleri ya da gemi erleri. Doğru. Bundan ğayrı, mına, suvarı deyler. Bu da demek Gerodottan, demek Ptolemeyden qalğan suv arı, suv erleri, suv, şimdiki çuvaşlarğa, Çuvaşlarnıñ adı, ey. Çuvaşlarğa suv arı, suv yanında yaşağan adamlarğa suvarı. Soñdan akatseri deyler. Bu kene de şu qadimgi neler. Ağaç erleri, dağlarda yaşağan, demek kene de türk halqları Dağda yaşağan. Buna bu malümatlarnı men Moskvada bu çıqışta bulundım. Elbette, yüzlernen sual keldi, men olarnıñ suallerine cevap berdim ve kösterdim ki, iranlılar yazğanı kibi, Turan degeni bu türk territoriyaları. Bir şey deñişkeni yoqtır. Asırlar keçti. Mına baqıñ, Çinniñ şimalinden alıp, şimdi Almaniyağa şu Bulğaristanda bolğarlar, bu türklerniñ topraqları. Asırlar devamında olıp keldi, öyle de qaldı. Bazı bir yerlerde başqa halqlar kelip yerleştiler, lâkin Alla Taalâ bergen topraqlar öyle de qaldı. İ tavrı, kimeriytsi, skifı degenlerniñ, demek, olarnıñ qabileleri episi tek Türk tilinde añlamaq mümkün. Çoq yazıq ki, bizim, demek, mına bu biznen yanan yaşa yaşağan halqlar bile öz tarihını bilmeyler. Yahşı, men bellesem, ana bu biz birinci, Birinci olaraq, bu ayttıq, pek lâkin büyük alicenap iş, kitap Ayder oca. basılıp çıqtı. Şu kitap, demek, çoq yazıq ki, 300 nusqa olaraq çıqtı. Men bellesem. Arttırmaq kerek onı mıtlaqa. Onı arttırmaq içün, men bellesem, Halqlar au Vazgrinni kitabına cıyıp, para bergen ediler, onı çıqardılar, dört tom. Vazgringe men özüm bir vaqıtları sual bergen edim, körünip tura, o başqa kitaplardan alğan. Bizim tarihımıznı tek öz milletini sevgen, tilini, dinini, urf-adetlerini sevgen adamlar yazmaq kerek. Men bellesem, bu birinci adım. Alla qısmet etse, onı devamı bar. Men sizge ayta bilirim, mına bu kitapta tavrı, kimeriytsi, skifı, greki, yunanlar, çünki altıncı asırda İsa peyğamber doğmazdan evel kelip, Qırımnıñ bazı bir topraqlarını işğal ettiler. Olarğa kolonizator deyler ve kolonizatorlar ne yapalar işğal etilgen topraqlarından, özüñiz bilesiz. Sakki, alanı, gotı, gunnı. Mına bu dört-beş, demek, demek, türk qabileleriniñ tarihını men berdim. İleride avarı, bulgarı, hazarı, uzı, ası, peçenegi, polovtsı ve mongolı. Alla qısmet etse, ekinci kitapta mına bularnıñ tarihı berilecek. Mına bir misal ketireyim. Ası degen bir halq bar edi Qırımda. Ası. Mına bu yerde eger siz, demek, yolda kitseñiz, Büyük As, Küçük As. Doğru. Şimdi de Var, bazı ey. bir arqardaşlar. Lâkin Qırımda doquz dane köyniñ adı As edi. Baqıñ, As, Canköyden, demek, Karkinit zalivine köre, demek, şimdiki Beşuyeke, to evelde, demek, İbraim Qoñrat, Demek, selo Beşuy. As Nayman, bu kene de Canköyden batı tarafqa, demek, As Caraqçı, Küçük As, Büyük As, Temeş As. Tabuldı az, terekli az. Bu köstere ki, şu az qabileleri Qırımda çoq miqdarda olğan. Elbette, olar şimdi qırımtatarlarnıñ bir qısmını teşkil eteler. İleride çağırsañız, devam etermiz. İnşallah, Ayder ocam, mıtlaqa. Siz öyle alicenap, büyük iş yapqanıñız içün çoqtan-çoq sağ oluñız. Alla sizge ileride de bu işni devam etmege Yardım etsin, savluq bersin, bizler de qısmet olsa bu kitapnı köreyik. Amma programmamıznıñ soñunda bir qaç avuz laf bizim teleseyircilerimizge tilekler olaraq aytıp olursızmı? Mıtlaqa men bellesem siziñ aytacaq lafıñız bardır. Elbette, men ister edim ki, meni halqım da başqa halqlar kibi öz devletçiligini Qaytarıp, demek, kene de qoluna alsın. Çünki biz de halqmız. Biz de başqa halqları kibi, bizde de öyle uquq bar, öz devletçiligimizni tiklemege. Bizge vade bergen ediler, şu Rusiyege qoşulğan soñ, birinci, demek, künleri, elbette, devletçiligiñizni tiklermiz degen ediler. Bundan ğayrı, a o sovet ükümeti yoq olğan zamanlarda, zayıflaşqan zamanlarda olar, Sovet ministrov SSR, bir qaç qanun qabul etken edi. Demek, devletçilikni tiklemege. Bizni, demek, sürgün ettiler. Men iç sevmeyim mına bu deportatsiya degen sözni. Kelişmey, asıl unutmaq kerek o sözni, Ayder oca. Deportatsiya ne demek? Asıl bizge kelişmey. Deportatsiya ne demek? Demek, bir de bir adam öz vetanından başqa memleketke bardı, onı şu memleketniñ vekilleri kene de öz vetanına qaytardılar. Qaytaralar. Nasıldır bir cinayet içün, doğrumı? Biz ise, bu, bu ise cinayet, meni halqımın üstünden cinayetçilik yaptılar, özü demek, beftan cinayetçilik yaptılar. Halqımız, Allağa biñ şükür, öz yoluna qaytıp, demek, öz toprağına kene de qaytıp keldi. Lâkin men ister edim ki, anavu, demek, aqiqat Tiklensin. tiklensin. İnşallah. Ve bu birinci. Ekinciden, ana tilini, tarihını, dinini unutmasın meni halqım. O vaqıt er bir şey öz yerine kelir. Milliy añ deyler. Şu milliy añnı tiklesek biz, o vaqıt özümizin şu adamlarımız öz milletini sever, tilini sever. Çoq sağ oluñ kelgeniñiz içün. Teşrif buyurğanıñız içün çoq sağ oluñ, Ayder oca. Siz de çoq sağ oluñ. Alla razı olsun. Sayğılı teleseyirciler, programmamız soñuna yetti. Kene de hatırlatmaq ister edim, bizim bugünki musafirimiz, bizim halqımızğa adden aşır hızmet etken filologiya ilimleri doktorı, professor Ayder oca Memetov edi. Efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.